Tu bantuk in a tlang thiang ah phan kho ding in damnak ṭhawnnak a kan petu a hmasabik ah Pathian min ka thangṭhat i atu bantuk in nan hmaika ah dir ve kho ding in caan ṭha ka petu 20 hawi le le amah Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha a hmasabik ah vun chim ka duh. Zaangfah tein PowerPoint kha in kan kah piak sawh u law. Tuzing chim dingmi ka tlangtar cu tukum ICBC kan tlangtar kan hmuitinhmi tuahnak tel zumhnak kong he pehtlai in khan a si i zumhnak cu zeiset dah a si timi i ruahṭi ding in ka hin ka vun i tim lam i Hebrew a ngan 11 chungin khan ka vun rel hmasa lai i Zaangfah tein Baibal nan i ken ahcun kan vun rel ṭi hna lai. Hebrew a ngan 11 a hme pakhat in pathumnak zawn tiang in khan ka vun thawk lai. Zumhnak ngeih kan ti hi kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zumh le a taktak le a ngaingai a simi thil kan mit in kan hmuh khawh lomi hi an um ko ti kan zumh hi a si. Zumhnak an rak ngeih caah hlanlio mi hna nih khan Pathian cu a lung an rak ton. Van le vawlei cu Pathian bia nih a ser hna ti kha zumhnak in kan hngalh i cucaah hmuh khawhmi thil cu hmuh khawh lomi thil chungin ser a si ti kha a lang. Pariat in 11nak tiang kha ka vun peh rih lai. Pathian nih Abraham kha a auh tikah a bia a ngaihtertu le kan pek lai tiah a kamhmi ram i a kaltertu kha zumhnak a si. Khuazei ah ka kal lai ti hngal loin a ram kha a chuahtak. Pathian nih a kamhmi ram chungah khan zumhnak in ramdang mi bantukin khua a sa. Isaac le Jacob le he tiah thlam chungah khan khua an sa i cu hna zong cu Pathian biakamnak a hmunmi an si ve. Zungzal in a hmunmi khuapi Pathian sermi cu Abraham nih cun a hngah. Abraham kha a tar tuk cang i Sarah kha fa ngei kho lo a si nain Abraham cu hringtu pa ah a sertu cu zumhnak a si. Pathian nih khan a biakamnak cu a tuah ṭheo lai ti kha a zumh. 17 in 19nak tiang kha ka vun peh rih lai. Pathian nih Abraham cu a hneksak tikah a fapa Isaac kha raithawinak ah a pekchanhtertu cu zumhnak a si. Pathian nih bia a kamhmi cu Abraham kha a si. Sihmanhsehlaw a fapa ngeihchunte pakhat kha raithawinak i a pekchanh awkah aa tim kho ko. Pathian nih Abraham cu a rak thawh i, tefa na ngeih laimi cu Isaac chung chuak hi an si lai a rak ti. Abraham nih khan Pathian nih Isaac cu thihnak in a thawhter khawh ko tiah a rak zumh i cu bantuk cun Pathian nih Isaac cu thihnak in a thawhter ti awk a si taktak. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. A hmasabik ah Hebrew cauk he tawi tein fianternak vun tuah ka duh i a pakhatnak ah cun Hebrew cauk hi ho nih dah a ṭial setset ti hi an i fiang lo. Sihmanhsehlaw Baibal cawn thiam tampi nih cun an ruah an ruahnak ah cun Barnabas silole Paul silole Apollos, Luke silole Clement he an si kho men tiah an ruah nain Hebrew cakuat hi aho nih dah a ṭial setset ti hi a chim lo caah a ṭialtu nih a chim lo caah zakhat a zakhat an i fiang lo ti zong kha vun langhter hmasa bik ah ka duh i an ṭial kum hi cu AD 70 hrawnghrang ah hin ṭialmi cauk a si tiah zumh a si. I aho sinah dah hi cakuat cauk hi ṭial a si ti si ahcun Hebrew a ngan pakhatnak kan vun zoh ahcun to the Hebrews a ti tikah Hebrew mi hna sinah a ṭial an ti tikah hin kha lio chan i Jewish mi hna, Jew mi hna, Judah mi hna Khrihfa a simi sinah ṭialmi a si tiah tampi nih cun an ruah i a team cu a ṭial hnawhchan cu zeidah si ti si ahcun Jesuh Khrih he vanmi nakin tlangbawi nakin le nunphung. bik in biakam hlun phung nakin Khrih hi a ngan deuh a lian ngan deuh tiah tim hi a si tiah tampi nih an ti i kha lio chan ah khan Hebrew mi hna hi an zumhnak ruangah harnak tampi an rak tong i kha lio ah khan hi caṭialtu nih hin an zumhnak ah fek tein an dir nakhnga le cun hmainor hmai an nor chin nakhnga ka hin Hebrew caṭialtu nih hin thazaang a peknak hna a si ti kha vun langhter chih ka duh. I ka hin fiang tein Hebrew a ngan 11 a hme pakhat ah khan a langmi cu zumhnak cu zeidah a si? By definition in cun faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. Zumhnak cu kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zumh le a taktak le a ngaingai a simi thil kan mit in kan hmuh khawh lomi hi an um ko ti kan zumh hi a si. Cun zeidah a si tiah zumhnak hi zeidah a si tiah kan vun kal deuh hlan ah zeidah zumhnak hi a si lo ti kha kan vun i fian hmasa hau rua tiah ka ruah i ka hin zumhnak cu zeidah a si lo ti si ahcun Bible nih a kan cawnpiakmi cu zumhnak cu a fiang lomi thil i ruahchan le va siseh law ti seihku kan yinmi khi a si lo timi zong kha ka hin vun langhter chih ka duh. Biblical faith Sukun zumhnak cu zeidah a si kun? Bible nih a kan cawnpiakmi zumhnak hi zeidah a si? Zumhnak kan timi cu tunai kan relmi Hebrew a ngan 11 ah fiang tein a lang cang i zumhnak kan timi cu amah Pathian a zungzal i a hmunmi Pathian kan zumh le kan i hngatchan ah khan a si i cu lawng si loin a bia bia a kan kamhmi bia a kan kamhmi hi a let lai lo. Amah nih a caan hmaan tein rian a ṭuan ko lai ti zumh kha a si. I zei ruangah dah Jesuh Khrih salole Pathian hi kan zumh khawh? Zeitin in dah kan zumh ngam? Deuteronomy 31 le Hebrew 13 ah cun kan zumh ngamnak a ruang cu, kan zumh khawhnak a ruang cu Pathian cu a fale zeitik hmanh ah a kan kaltak bal lai lo tu, a kan hlaw lo tu Pathian a si caah khan kan zumh ngamnak kha si timi te zong kha vun langhter chih ka duh. Cucaah cun what is the object of our faith? Fiang tein a langmi cu Pathian he kan zumhmi kha a si. Minung ah an si lo, vawlei chawva thilri ah khan an si lo. Amah Pathian ah khan kan zumhnak aa hngatchan. Warren Wiersbe nih a timi cu faith is to a Christian what a foundation is to a house. It gives confidence and assurance that he will stand. Zumhnak kan timi hi Khrihfami zumtu zultu hna caah zumhnak kan timi hi atu biakinn pi kan ratmi le kan ṭhutdan zongah kan ṭhut ngammi hi zumhnak kan ngeih caah a si. Ṭhutdan i kan ṭhut ngammi zong hi a kan deuh lai lo. Cun hi biakinn chungpi kan rak luh ngammi le zalong tein hnangam tein Pathian kan thang kan thangṭhat ngammi zong hi hi hrampi hi a fek i a kan deuh lai lo, a ciam lai lo ti kan zumh caah khan kan i bochan ah caah khan hnangam tein kan ṭhut khawhmi hi zumhnak a si timi te zong kha ka hin vun langhter chih ka duh. I upa kan si ah mino kan si ah caan tampi cu kan zumhnak hi kan circumstance kan pawngkam umtuning ah kan chiah caan a um kho men. Kan experience kan tonmi thil kan hmuhmi thil ah hin a um kho men i kan emotions kan feeling ah hin kan feeling le zumhnak hi caan tampi ah cun kan thleidan khawh lo caan hi a um. I kha nih khan a phaktermi cu palhnak Pathian le Pathian bia Bible he kha pathum in kan cuanh tikah hin palhnak a chuak ṭheo tawn. Natein Cathiang ah fiang tein kan hmuhmi cu vawleipi an si ah thil kan tonmi an si ah Baibal nih zeitindah hi kong ah hin a kan cawnpiak? Baibal mit in thil kan cuanh khawh kha a rak biapi tuk timi te zong kha vun chimh chih ka duh. Hebrew a ngan 11 ah a hme pali in 40nak zawn ah kan rel ti lai lo nain Abraham le Sarah kong lawng si loin hlanlio chan i zumtu hna a bik in Old Testament Biakam Hlun i zumtu hna an min kha pakhat hnu pakhat a lang. I hi mi hna a langh tikah hin an tlamtlin khun ruangah khan si lo, sualnak an ngeih lo ruangah khan a si hrim lo. Natein Pathian nih Pathian an i bochan caah le an zumh caah Pathian nih miding ah a sernak hna le cun harnak an ton ko bu ah sualnak ah an tlukrilh ko bu ah an zumhnak kha fek tein aa tlaih i sual ngaihchihnak a ngei ṭhan i Pathian mithmai zoh bu tein hmainormi zumtu an si caah khan Hebrew a ngan 11 zawn ah hin Hall of Faith a fawinak cun zumhnak ah hin kan hero pawl kha an si tiah Bible Cathiang nih cun a ti hna. Hi hero of faith chungah hin Abraham le Sarah nunnak ah hin thazaang la ṭi hna usih tiah sawm kan duh hna. Tunai kan rel cang bantuk in Abraham nunnak kan zoh tikah Pathian nih a fialmi cu a umnak a chuahkehnak Haran ram chuahtak in Canaan ram ah kal ding in Pathian nih a fial. Ika hin Hebrew a ngan oh sorry Hebrew a hme pariat ah kan hmuhmi cu ngan 11 a hme pariat ah kan hmuhmi cu khuazei ah ka kal lai ti hngal loin a ram kha a chuak ee a ti. Cucu zumhnak a si. Zumhnak kan timi cu kan hngalh lo pin in a kan kawh autu, a kan sertu Pathian kan zumh le kan zulh kha a si. Hngalcia dih u selaw hmailei thil hi zeidah a cang te lai ti hngalcia dih u selaw zumhnak he kan ngei lo kho men. Nain zumhnak kan timi cu Abraham nunnak ah fiang tein a lang i khoika zei khuazeika in dah ka kal lai, zei lam dah ka zulh lai ti a hngal a hngal lo nain Pathian a zumh i amah lawng si loin a innchungkhar Haran ram in a chuahpi hna i Pathian nih a fialmi hna ram ah khan zumhnak in a kal ti kha fiang tein a lang. Culawng si loin Pathian nih bia a rak kamhmi kum caan saupi an hngahmi an fapa Isaac an pom cawi tikah Isaac hi kum zeizat dah si ti cu kan thei lo. Nain Isaac he a fapa ngeihchun te he a dawt tukmi he caan zeimawzat khua an sak ṭi. An tlon an len ṭi hnuah Pathian nih Abraham a zumhnak kha a hneksak i na fapa hi raithawinak ah ser tiah Pathian nih khan a fial. I minung sinak in khin vun ruat ve usalaw kanmah le kan fa cio nu le pa kan si ah Pathian nih na fapa ka pe ṭhan. Kan pekmi kan kamhmi na dawt tukmi na fapa he na fanu he ka pe ṭhan tiah hei kan ti selaw zei in dah reaction response kan tuah hnga? Natin Abraham nih cun Pathian kha a zumh ṭhiamṭhiam. I zeitluk in dah a zumh ti si ahcun Pathian nih Isaac cu thihnak in a thawhter khawh ko tiang ti tiang in khan a zumtu Abraham a si. E Cathiang zong nih a ti rihmi cu a rak zum i cu bantuk cun Pathian nih Isaac cu thihnak in a thawhter ti awk a si taktak ee a ti. Abraham nih Pathian zeitluk in dah a zumh, zeitluk in dah aa bochan. Rak zum, rak bochan hlah sehlaw zeitluk in dah Pathian sinah a rak nawl lai Bawipa hi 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 thil hi cu ka tuah ka tuahter hlah. Natein Abraham nih Pathian a zumh aa bochan caah a fapa Isaac kha raithawinak tlang ah a kalpi timi te zong kha ka hin vun langhter ka duh. Cun Sarah nunnak nu sinak in kum 70 le kum nga ma si kum 60 le kum nga a rak si rua ka ti. I Abraham sinah Pathian nih fapa nan ngei te lai. Hi nan fapa thawng in hin nan tefa an karh te lai ti bia a rak kamh hna ah hin minung sinak in fa ngei kho dirhmun an rak si lo kha fiang tein kan hngalh. Sarah zong a minung sinak in cun Pathian biakam kha a rak zumh ve lo caah a rak ni tiah a ti. Cu bantuk te hna cu tiah Genesis a ngan 18 kan, kan, kan zoh kan rel ahcun Pathian bia a theih tikah khan anih khi a chuak. A sining aa theih tuk caah khan. Natein Genesis 21 kan vun rel ṭhan ahcun Sarah zong kha kha Pathian a zumh lonak khan ngaihchihnak thinlung a ngeih i a nunnak kha a thinlung kha Pathian a pek ṭhan i fapate an ngeih te tikah a nimi asilole aa lawmmi tiah Isaac tiah min zong kha an sak ti kha kan hmuh. I zeitin in dah Abraham le Sarah an zumhnak an nunnak in hin zeibantuk lesson kan neih caah application kan i lak khawh ve lai ti si ahcun pakhatnak ah Pathian nih bia a rak kamh lio hna ah hin Abraham hi kum 75 si, Sarah hi kum 65 rak si. I Pathian nih bia a kamhmi hna he a kamh tik hna hin minung kan sinak cun tan tampi cu a thaizing khin vun cang colh seh, tling colh seh ti khi kan duh caan khi a um. Natein Pathian biakam a tlinnak ah hin kum 20 le kum nga an hngah. A fawi hrimhrim lo. Pathian nih la bia kan kamh ṭung. I kannih chan hrimhrim cu Amazon mino tampi nih cun Amazon Prime kan ngeih le e. Amazon Prime khi overnight delivery hna zong um cang. Instant gratification cang colh seh ti rianrang in lungsau lungsaunak a ngei kho lomi generation chan ah kan um tikah hin kha lio chan hrimhrim e kum 20 le kum nga Pathian biakam tlinnak ding vun hngah timi khi minung sinak in a rak fawi hrimhrim lai lo. Natein Pathian cu caan hman tein rianṭuantu a si ti le a biakamnak a tlinter hrimhrim lai tiah lungsau tein bochannak he zumnak der hin loin a rak hngaktu nupa an si. Cucaah cun kannih zong kan nunnak ah hin Pathian nih bia a kan kamhmi, hmailei ca i kan saduhthah, Pathian sinah kan apmi, hihi va tling te selaw a ṭha tuk hnga ti kan i ruahchanmi, ah Pathian nih hihi cu ka caah a duh ko ti kan hngalh kan zumh nain a tling rih lomi biakamnak kan hngah ve tikah hin lungsau tein kan hngak maw? Kan zumhnak a karlak ah a der sual maw? Kan duh ning in Pathian nih kan thlacamnak zong kha a kan let lo kho men. Natein Pathian nih a caan hmaan tein kan caah a ṭha bik lai, a ṭha bik in khua a kan khaan piak lai ti hi tah kan zum taktak maw? Kan hmurka in cun kan zumh. Pathian nangmah nawl si te ko seh tiah kan ti khawh men. Nain kan thinlung taktak in kha bia kha kan chim maw? Timi te zong kha ka hin Abraham le Sarah an nunnak an zumhnak ah hin thazaang i lak ṭi hna u sih tiah sawm kan duh hna. Cun Hebrew a ngan 12 kha vun kau ṭhan hna u selaw zaangfah tein. Ka vun rel ṭhan ta ko lai. Hme pakhat in pathum tiang Hebrew a ngan 12 hme pakhat in pathum tiang. Hi tluk in vanrang zat in a tammi tette bu nih khan kannih cu an kan kulh. Cucaah cun lam a kan dawntu thil paohpaoh le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha hlaw hna u sih law kan hmai i chiahmi tlikzuamnak ah khan i zuam u sih. Jesuh kha fek tein i zohchih u sih. Amah cungah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a dongh tiang a um. Hmailei lunglawmhnak aa ruahchanmi ruangah khan vailam cung i thih ningzahnak cu zeihmanh ah a rel lo i atu cu Pathian bawiṭhutdan orhlei kam ah khan a hung ṭhu cang. A inmi thil kha ruat hna hmanh u. Misual mi nih kha tluk in an huatnak a in peng ko kha ruat hmanh u. Cucaah cun lungdong in maw ngol sual lai u ci ti. Ka hin a pakhatnak ah hme a ngan 12 a hme pakhatnak ah cun vanrang zat i a tammi tette bu a ti tikah hin tunai kan vun chimmi a ngan 11 a hme pali in 40nak zawn i zumtu hna hlanlio mi zumtu hna a ti duhnak kha a si. Vanrang mi tetbu kha kan a kan kulh a ti i hi tikah hin vancung in a kan rak zoh a kan rak cuanh ti duhnak kha si lo i tette a ti tikah hin Pathian an cung i a rak ṭhatnak Pathian an cung i zumh awk a tlaknak le annih zong nih Pathian an zumhnak kha a chim duhnak kha si i Pathian nih kha hna a rak umpi ve hna bantukin kannih zong hi a dih dongh tiang a kan umpi ve lai ti a langhnak kha a si. I tunai ka chim cang bantukin khan hlanlio zumtu hna zong an tlamtling lo. Nain an tlamtlin lo bu ah zumh awk an tlak lo caan zongah zumh awk a tlakmi Pathian an lei a rak ṭannak le cun Pathian zumh awk tlak a sinak hi kanmah cungah aa hngatchan lo zia kha a thar in vun thei ṭhan hna u sih ti ka duh. Pathian zumh awk a tlaknak le a kan dawtnak le kan cung i vel a ngeihnak he kanmah cungah i hngatchan selaw ṭihnung ngaingai. Nain Pathian cu zeitik hmanh ah aa thleng bal lomi, a sining zeitik hmanh ah aa thleng bal lomi, a zungzal in a kan dawtu, a zungzal in zumh awk tlak Pathian a sinak tu ah khan i lawm ko hna u sih. Cun ka hin tlikzuamnak a ti tikah hin tlikzuamnak kha cu Khrihfa kan nunnak lamthluan kha a chim duhmi kha a si i A hme pakhatnak zawn ah kan hmuhmi cucaah cun lam a kan dawntu thil paohpaoh he le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha hlaw hna u sih a ti. Sualnak vialte a ti tikah hin kan sualnak kan sin struggle kha aa dang cio kho ko. Cucaah cun tuni hal kan duhmi hna cu hi tlik zuamnak Khrihfa kan nunnak lamthluan i zumhnak he pehzulh tein amah Pathian mithmai zoh bu tein kar kan hlannak ah hin zei nih dah an dawnkhan bik? Zei khi dah an dawnkhan bik tu a si? Mino caah cun kan hawile lila zong kha an si kho men. Cun hakkauhnak, hornak, mi kong ceih duhnak, porhlawtnak a phunphun a va si kho men. Kanmah le kanmah i check hna u selaw zei nih khin dah Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin hi tlik zuamnak kan timi ah hin a kan dawnkhan biktu a si. Zei sualnak nih dah an ṭem ṭawn? Ka hin Cathiang nih fiang tein a timi cu kha sualnak vialte kha hlaw hna law hmai kan hmailei i chiahmi tlikzuamnak ah khan kal ko hna u sih tiah khan ka hin Cathiang nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu a si. Pathian le nangmah nih na pehtlaihnak ah hin an dawnkhantu minung, an dawnkhantu sualnak i chiah beh le daw beh peng ding in le tlaihchan peng ding in khan Pathian nih a kan duhpiakmi kha a rak si hrimhrim lo. Kha vialte kha hlawt tak in, kha vialte kha kal tak in amah kha tlaih i amah zohchih kha Pathian nih a kan duhpiakmi cu a si. Amah lila nih kha tuah kho ding in kan sualnak vialte hlaw kho ding in amah lila nih hin tuah duhnak thinlung zong a kan pek i tuah khawhnak thazaang zong kha a kan pek. Kan minung thazaang in khan a rak si bal lo. Cun hi tlikzuamnak kan timi hi minung nih sermi tlikzuamnak kha si loin amah Pathian nih a kan serpiakmi, amah Pathian nih a thawkmi kha a rak si. Cu an ti lengmangmi cu Christian life hi it's a marathon not a sprint an ti i marathon cu duhsah tein tlik zuam tikah duhsah tein teima tein a dongh tiang tlik kha a si. I cucaah cun kannih zong hi tlik zuamnak kan um chung hi cu kanmah minung thazaang si loin amah Pathian thazaang i rin in zumhnak he hmainor ṭi ko hna usih ti zong kha ka hin vun in sawm chih kan duh hna. Cu a pathumnak ah a pathumnak ah vun langhter ka duhmi cu a hme pahnih in pathumnak zawn kha si lai i Jesuh kha fek tein i zohchih u, amah cungah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a dongh tiang a um, a ti. Kan zumhnak hrampi cu Jesuh Khrih a si ti kha kan i fian a hau e. I zohchih u a ti tikah hin zoh sawsawh in zoh kha si loin zumhnak he Jesuh Khrih kan zoh kha a rak biapi. Number 21 ah Israel mi hna Moses sinah an phungzai i Egypt ram mi Egypt, Egypt ram in na kan chuah caah hitihin harnak kan tong tiah Pathian zong an mawhchiat, Moses zong an hruaitu kha an mawhchiat tikah Pathian cu Israel mi hna cungah a thin hung i meirul kha an lakah a thlah i mi tampi an thi. Mi tampi an thi. Israel mi hna kha sual ngaihchihnak in Moses sin an an va nawlpat tikah Pathian nih Moses a timi cu dar rul sal law hi dar rul hi tar law a zohmi cu an nung lai a ti. I Moses nih Pathian nawlbia bangin dar rul cu dar rul cu a ser i cu a zoh dar rul a zohmi cu an nung. I khakha kan ca zongah Jesuh Khrih kan ca i a thihnak le Jesuh Khrih vailam cung an tahnak kan zoh i kan zumhmi hmelchunhnak hmanthlak a rak a rak langh chungmi kha a si i Ika hin Hebrew a ngan 12 ah kan hmuhmi Jesuh Khrih kha zoh chih u a ti tikah hin zoh le hngalh lawng kha si loin kan zumh hrimhrim a hau. Zumhnak in Jesuh Khrih kha kan zoh a hau ti kha Cathiang ah fiang tein a lang. I zumhnak kan ti tikah hin Jesuh Khrih zong zumh nun zeitluk in dah a rak ngeih? Anih cu zakhat a zakhat Pathian a rak si natein Cathiang ah kan hmuhmi thla a cam lengmang te kha kan hmuh. Khuaruahhar thil a tuah hlan ah siseh, mibu tampi hna nih an, an kawl len lio caan zongah khan amah tein a Pa Pathian mithmai a kawl le thla a cam ti kha kan hmuh zungzal. Jesuh Khrih hi zumhnak nun zeitluk in dah a rak ngeih? A Pa Pathian zeitluk in dah a rak i bochan? I culawng si loin Hebrew a ngan pathum ah kan hmuhmi cu a inmi thil kha ruat hmanh u. Misual mi nih kha tluk in an huat an huatnak a in peng ko kha ruat hmanh u. Cucaah cun lungdong in maw ngol sual lai u cih, tlik zuamnak kha ngol sual lai u cih tiah a ti i vailam cung i a thihnak zong kha vawlei chung sualnak vialte a chungah aa khinh i kan caah a thi. Zeiruangah dah kha vialte kha a intuar? Zeiruangah dah aa hnek? Zeiruangah dah kan caah a thih? Ti si ahcun hmailei lunglawmhnak aa ruahchannak ruangah khan a si. Hi ka thihnak thawngin hin zeibantuk phi dah a va chuak te lai ti a hngalh ruangah khan, a zumh ruangah khan a nunnak a pek siannak kha a si. I Jesuh Khrih lila zong nih hmailei ruah ruahchannak lunglawmhnak he a ruahchan tikah hin hika zawn lawng si loin Biakam Thar ah hmailei ruahchannak kong a ra te lai dingmi ruahchannak kong kha kan hmuh lengmang i caan tampi cu kannih Khrihfa keimah zong ka si ko. Hnulei hmailei zoh loin hnulei he zoh he kan hmang ṭheo tawn. Cun kan sualnak he ah kaltak cang u sih. Ka nun hlun hi cu kaltak cang u sih ti lungthleknak kan ngeih ko hnu zongah kan ngeih bu ko zongah caan tampi ahcun kha nun hlun kan sining ah khan kan kir ṭhan lengmang tawn. Temptation tukforhnak hneksaknak kha caan tampi ahcun kan hrial kho lo i kan tei kho lo. Nain ka hin Cathiang ah fiang tein kan hmuhmi cu Jesuh Khrih nih hmailei a lunglawmhnak aa ruahchan bantukin kannih zong hnulei zoh ti loin kan sualnak kha kir hnawh lengmang ti loin hmailei kan i ruahchannak kha zoh ve ding in le hi tlik zuamnak ah kal ding in nung ding in Cathiang nih a kan duhpiakmi cu a si. Cu zeitin in dah kan, kan zumhnak cu tuahsernak in kan langhter khawh lai ti kha question a um biahalnak kha um cang. I a phi kan chuah hlan ah a pakhatnak ah kan i fian a haumi cu kanmah tein kan tuah khawh lo zia Zumhnak kan timi, zumhnak kan tuahsernak in kan langhter lai timi hi Pathian zumh awk tlak a sinak thawngin kan tuah khawhnak kha kan i fian hmasa kha a hau. Filipi a ngan 2 13 ah cun Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko a ti. Cucaah Pathian nih a kan tinhpiakmi le amah Pathian duhnak tuah duhnak thinlung kan ngeihmi zong hi kanmah minung sinak in khan a ra bal lo. Pathian kan chungah rian a ṭuan ca tu ah khan a si timi kha vun langhter ka duh. Cun John Piper nih a timi cu a pakhatnak ah kan zumhnak tuahsernak in kan langhter lai kan ti tikah hin Pathian bia ning tein a si hau ti kha a si. Chan tampi cu tuahsernak kan ti tikah hin zumlotu zong nih thil ṭha cu an tuah. Zumtu zong nih thil ṭha kha kan tuah. Nain Bible ningin a si maw, Pathian nih a kan cawnpiak ningin a si maw, Pathian duh ningin a si maw ti kha a biapi. Cun a pahnihnak ah hi kan zumhnak hi tuahsernak in lang seh kan ti tikah hin Pathian nih Pathian ṭhawnnak in thazaang kan hmu. Pathian ṭhawnnak in kan tuah le hmai kan nor zong kha a rak biapi. A pathumnak ah cun hi tuahsernak kan timi hi kan zumhnak hi tuahsernak in kan langhter tikah hin kanmah minung min ṭhatnak le sunpar lianngannak ca si loin Pathian sunparnak ca peng ah a si hau ti zong kha vun langhter chih ka duh. Caan tampi cu minung he aa toidor ngaimi khi kan lo kho men nain credit he kan duh cio cu te. Anih cu thangṭhatmi nih rak thangṭhat le rak conglawmh khi a duhmi ho a duh lomi ho hmanh kan um lai lo. Nain zumtu kan si cang hnu cu Khrih zultu kan si cang hnu cu zeizong vialte kan tuahmi kan chim ah siseh, kan ei ah siseh, kan din ah siseh amah Pathian sunparnak lila ca khan a rak si dih hrimhrim kha a hau timi kha vun langhter ka duh. Cun tuahsernak kan timi hi nawlngaihnak Khrih nun cu nawlngaih nun kha a si. Khrihfa nun cu nawlngaih nun kha a si bantuk in Johan a ngan 14 hlei a ngan 14 15 zong Jesuh Khrih nih na kan dawt ahcun ka nawlbia nan zulh lai ti tikah hin kan tuahsernak vialte he Pathian nawl kan ngeih kan timi vialte he Pathian kan dawt caah a si ti kha kan i fian kha a hau i lenglei kan tuahsernak vialte hi a hmasa bik ah kan thinlung put in aa thawkmi a si hau timi te zong kha vun langhter chih ka duh. I a donghnak lei ah lut cang ko selaw Khrihfa kan zumhnak thawngṭha kan timi hi response pathum in a um peng. A pakhatnak cu zumlo ti nih cun capo saihnak men ah khin an hman ko. Nikum Olympics, Paris an tuahmi Olympics zongah Bawipa zanriah kha ningcang loin nihsawhnak menmen ah an hman. Cun tukum i a cangmi Kawlram Club zongah Pathian kha zalong ngai in an nihsawh ko. I zuk khakha zum lo tu nih an tuah tikah khan kan lau ding kha a si lem lo. Jesuh Khrih nih a cang lai a timi thil kha a si ciami a si ko caah. Natein response pakhatnak cu Matthai a ngan 27 zong ah kan hmuhmi Jesuh Khrih an tlaih tikah Rom ralkap pawl nih Jesuh Khrih cu an cil an chak hnawh i an tuk an velh i capo ah an saih ti kha kan hmuh. Cu a pahnihnak cu Khrih thawngṭha, Khrihfa kan zumhnak an theih, zumlotu nih an theih an hngalh tikah hin an cohlang duh lo, an zum kho lo. Marka ngan pahra zongah mirum pa kong kha a si i Jew mi lila a si ko. Cun nawlbia zong ka zulh dih. Jesuh nih hi nawlbia hi na zul maw ti tikah kha cu ka zulh dih cang ka ngakchiat tein ka tlinh cangmi a si ti i Jesuh nih a timi cu cun na thilri ngeihmi vialte he zuar law kaltak law keimah ka zulh ti tikah khan a tuah kho taktak lo. A zum kho taktak lo. A pathumnak ah cun Matthai a ngan pali ah kan hmuhmi Peter, Andrew, James, Johan Jesuh nih ka zul u a ti le cangka hna. An zeizong vialte an rian, an chungkhar, an nupi, an fale, an nu le an pale kaltak in Jesuh Khrih zumhnak in an zulh ti kha kan hmuh fawn. I hi ICBC le aa pummi chungin hin cun a pakhatnak ah hin a pakhatnak list ah hin cun kan zum kan um hraw lai lo tiah ka zum i nain a pahnihnak hin a um kho menmi kan si. Tuni ah hin biakinn kan phan peng, Kan si khawh tawk in Khrihfabu ca zongah kan i pumpe kho men nain Khrih nih na zeizong vialte kaltak in ka zulh tiah a kan ti tikah hin kan kaltak dih ngam taktak maw? Zumhnak in hin Khrih hi kan zul taktak cang maw ti kha biahalnak vun tuah ka duh. Efesa a ngan pahnih ka van rel ta lai ee. Kan theih lengmangmi Baibal cang a si ko nain ka van rel ta ko lai. Nannih cu vel an ngeih hna caah khamh an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Hi kong ah hin nan i porhlawt khawhmi zeihmanh a um lo, zeicahtiah nanmah tuah nanmah ṭuannak thawngin nan hmuhmi a si lo. Kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Ka hin fiang tein a lang. Zumhnak kan timi hi, khamhnak kan timi hi kanmah minung nih kan tuah khawhmi a si lo, aa tel hrimhrim lo. Pathian laksawng a si. Pathian nih laksawng a kan pekmi kha a si. Laksawng petu nih laksawng a kan pek tikah cohlan kha kan rian kha a si ko. Kanmah nih kan tuah dingmi a hihi ka tuah ta lai, hihi kan vun tuah piak lai ti kha kan rian kha a si ti lo. Lunglawm tein kha laksawng kha cohlan kha a si. I cucaah cun khamhnak laksawng hi tuni ah nang tah lunglawm tein na cohlang ve cang maw? Khamhnak kan timi hi thluak lawng in hngalh loin thinlung zong in kan hngalh le kan zumh kha a rak biapi tuk. Cucaah cun ka hin fiang tein a langmi cu Pathian nih vel a kan ngeih caah hin a kan khamh i cu khamhnak kan hmuhnak kan hmuh cu zumhnak thawngin khan a si. I zumhnak kan timi hi thluak hngalh lawng si loin kan thinlung in kan zumh le kan hngalh le kan cohlan kha Baibal cawnpiaknak cu a si. Caan tampi ah cun khamhnak hi tuahsernak in hin ngah hi kan i timh caan le Pathian tuahsernak in lunglawmh Pathian lunglawmhter kan i timh caan hi a um. Nain fiang tein Cathiang ah kan hmuhmi cu Hebrew a ngan 11 a hme paruk zong ah timi cu lung zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo ti kha a si. Cucaah cun John MacArthur nih ka hin a timi ka vun uar tukmi cu anything you try to do to earn any part of your salvation misunderstands the sacrifice of Christ. Pathian nih Khrih nih kan ca i a thihmi tling tein a tuah cangmi raithawinak le a nunnak a pekmi kha kanmah nih va chap len kha hau ti lo. Amah lunglawmhter len zong kha a hau ti lo. Zumhnak in kan cohlan tu kha amah nih a duhmi le a kan cawnpiakmi cu a si. I tlikzuamnak kan timi Khrih fa nun kan timi he Matthai a ngan pasarih zongah Jesuh Khrih nih fiang tein a chimmi cu lambi zulh a nuam lo ngaimi lam zulh a nuammi lam cu lam ngan zalong ngai in zulh khawhmi lam a si nain a donghnak a phi cu thihnak kha a si i nain Khrih nih a kan hmuhsakmi lam cu amah lila zong a rak kalnak lam, lambi asinain a donghnak i a phi chuakmi cu nunnak kha a si. Cucaah cun ka hin thazaang pek kan duhmi hna cu nifatin te kan nunnak ah hin sual ṭem kan sual tampi nih a kan ṭemṭawnmi Kanmah minung serem ning in kan duh ning in kan nuncan ziaza vialte kha kaltak in hlawt in Khrih nih a kan hmuhsakmi Khrih nih hi lam hi zul hna seh ti a kan duhpiakmi lam bi te ah hin kal ko hna usih law. Hi vawlei caan karlak te ah cun harnak tampi kan tong kho men. Sarem lo ngai in kan um kho men, khua kan sa kho men. Nain a phi chuakmi kha hi vawlei cung harnak kan tonmi ah hin tahchunh awk tlak an si lo. I a donghnak ah hal kan duhmi hna cu khamhnak zumhnak thawngin nang tak khamh na si ve cang maw? Khamh na si rih lo ahcun tuni hi khamh na si caan si ti kha vun chim ka duh. Cu a pahnihnak ah khamh a co cangmi kan caah zeitin in dah kan zumhnak he tuahsernak in kan langhter ve lai. Matthai a ngan 14 ka van rel ta lai ṭhan in 27 nak zawn lawng in khan ka van rel lai. Jesuh nih cun hmakhatte ah a hei chawnh hna i, "Nan thinphang hlah u, keimah pei ka si ko cu, hnangam in um ko u," tiah a ti hna. Cun Peter nih khan a hun chawnh i, "Bawipa, nangmah na si taktak ahcun na sinah ka ke in ti chungah ka ratter tuah," tiah a ti. Jesuh nih cun, "Ra ngat," tiah a ti. Cucaah Peter cu lawng cung a vung ṭum i ti cungah cun a ke in Jesuh lei ah cun a kal. Sihmanhsehlaw thlitu a fah zia kha a vun hmuh tikah a thin a phang i ti chungah cun a pil cuahmah i, "Bawipa, ka khamh tuah," tiah a au. Hmakhatte ah Jesuh nih a hei banh i a tlaih i, "Na zumhnak a va hme hringhran dah! Zeicahdah lungṭawm in na um?" tiah a ti. An pahnih in lawng cungah cun an lut i thlitu kha a dai. Lawng cung i a ummi a zultu hna nih khan Jesuh cu an biak i, "Nangmah cu Pathian na fapa, Pathian fapa na si hrimhrim," tiah an ti. Hika zawn hi Jesuh ti cung a kalnak zawn kha a si i thli a hran tikah weather a ṭhat lo tikah Jesuh Khrih kha an sinah ti chung cun ti chungah ke in a rat tikah khan mithla an ruah i Jesuh nih cun keimah ka si ko tiah a ti hna i Peter nih na si taktak ahcun na sinah ka ratter tiah a tinak zawn kha a si. Peter cu zumhnak in ti chungah ke in chikkhat te cu a kal ko. Nain thli a hran tuk tikah a pawngkam thil a zoh tikah Jesuh Khrih kha zoh ti loin a pawngkam thil a zoh tikah ti chung a pil ti kha kan hmuh. I Peter nunnak hin thazaang pek kan duhmi hna cu caan tampi cu harnak kan ton tikah, sunghzatlaknak kan ton tikah, ngaihchiatnak kan ton tikah hin Jesuh Khrih zoh loin kan pawngkam kan sining kha kan zoh tikah hin kan tlu kan ril, kan thazaang a der chin lengmang. Nain thazaang pek kan duhmi hna cu kha caan zongah kan pawngkam thil sining zoh loin amah Jesuh Khrih kha fek tein i zohchih lengmang ko hna u sih tiah thazaang pek kan duh hna. I Khrihfa hlabu ka duh tukmi cu Turn Your Eyes Upon Jesus ti hi a si i Turn your eyes upon Jesus, look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory and grace. Jesuh Khrih kha zohchih ko. Khuaruahhar aa dawhnak kha, a dawh aa dawhnak a hmai kha zoh in kan zoh tikah cun kan pawngkam sining duhsah tein an ziam ko lai. Jesuh Khrih hi i zohchih lengmang ko hna usih. Hi tlik zuamnak kan timi hi amah nih kal khawhnak, tuah khawhnak thazaang a kan pek ruangah kan tuah khawhmi a si ko caah hin Jesuh Khrih hi nifatin te kan nunnak i zohchih hna usih Zeibantuk thil kan ton caan paoh zongah zumhnak he hmainor ko hna usih tiah donghnak ah vun chim ka duh. Tuni tu caan kan chimmi a ṭhami um a ṭhatmi um ahcun Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Pi ka lawm.